Bobishyot banebar pot degei jeye Bhogoban Buddho. Di dinor Antorjatik Buddho Shirsho Sommelonot hoye Prodhan Montri Narendra Modi. Buddho dhormogan shanti, ohingsa ar somman dede sigai. Ei Buddho dhormogan proborton oye Bharodot. Sene Bharodot Buddho dhormo gurutto tuli dhoribar Delhi idu pottom baror moto di dinor Antorjatik Buddho Sommelon arhani gora oi. Gelode helli mane Brishudbar ei sommelonan pogdang guri de Prodhan Montri Narendra Modi. Pittimigan iruk oktot nanan somossar moddedi gongei jar. Sontras, jor boyeror dok bodolana, nanan dejor ortoniti dubi jana, juddo dokke ghotona soli jar pittimit. Ei obostat Buddho dhormo binoy mani solile pittimir manuje mukti pei paron ei dugottun. Ei oktot pittimir manujor idu dangor somosse jor boyer a gorom poranor. Sene Narendra Modi hiju dhoni dejchanire duj gojai. Sei dejchani bobishyot projonmo hoda side no gori bojor bojor dhori prokriti loi hara hele ejer. Buddho degei jeye pot a nitigani jodi bege mani solon, salen ei hottottun mukti pebak a somosse somadha obo hoi Narendra Modi. Sene Buddho niti mani solibar hojoli gore Modi, jate pittimiganore sugi a dol santo pittimi mukke ujei jei para jai. Buddho niti mani Bharot pittimir nanan dejore bolabol diye docche. Hono dejot jokke hono hissor ghotona gode, Bharot bego age jei bolabol delloi. Bagi dejchaniyo ejette dinot Buddho niti mani jonokollan hamot ujei jebo sei aja rageye. Di dinor Antorjatik Buddho Sommelonot 30-chan dejottun 171 jon protinidhi a Bharodor Buddho Songgothonor protinidhigune somarbodon noi. Aro somarbodon 30-chan dejor rashtroduttune. Ei sommelonor theme elo Responses to Contemporary Challenges, Philosophy to Praxis. Seje begor udije Narendra Modi hoye, Bharot pittimiganore juddo no de, Buddho dede. A Bharot jen mane sen olo otiti devo bhobo. Ei Antorjatik Buddho Somman mujunge dinot pittimiganore dol pot degebo, se aja ragei jeye Narendra Modi. Bureau Report, Tejmu Times. Buddha का मार्ग भविष्य का मार्ग है, सस्टेनेबिलिटी का मार्ग है। अगर विश्व बुद्ध की सीखों पर चला होता, तो क्लाइमेट चेंज जैसा संकट भी हमारे सामने नहीं आता। ये संकट इसलिए आया क्योंकि पिछली शताब्दी में कुछ देशों ने दूसरों के बारे में, आने वाली पीढ़ियों के बारे में सोचना ही बंद कर दिया। दशकों तक वो ये सोचते रहे कि प्रकृति से इस छेड़छाड़ का प्रभाव उनके ऊपर नहीं आएगा। वो देश इसे दूसरों के ऊपर ही डालते रहे। लेकिन भगवान बुद्ध ने धम्मपद में स्पष्ट रूप से कहा है कि जैसे बूंद बूंद पानी से घड़ा भर जाता है, वैसे ही लगातार की हुई गलतियां विनाश का कारण बन जाती हैं। मानवता को इस तरह सतर्क करने के बाद बुद्ध ने ये भी कहा कि अगर हम गलतियों को सुधारें, लगातार अच्छे काम करें, तो समस्याओं के समाधान भी मिलते हैं। माव मय्येथ पुण्यस, माव मय्येथ पुण्यस, न मन तन आगमिस्सति। उद बिंदु निपातेन उद कुंभोपि पुरति। धीरो पुरति पुण्यस थोकम थोकमपि आचिनन। अर्थात किसी कर्म का फल मेरे पास नहीं आएगा, ये सोचकर पुण्य कर्म की अवहेलना न करें। बूंद बूंद पानी गिरने से घड़ा भर जाता है, ऐसे ही थोड़ा थोड़ा संचय करता हुआ धीर व्यक्ति पुण्य से भर जाता है।